Saib nyuj sib nraus tiag, Hmoob mas coob npaum no. Hnub no yeej yog hnub niag Hmoob tau qhov niag no xwb ces lam tau li cov thwj. Saib nyuj. Tus no kub me zog lawm xwb ntag. Tus no mas nrau phem cas ntshe tawv tas tus no. Tus no ntshe ntog tau, tus no mas ntshe cas kuv ntog ntog peb zaug lawm tus na. Txawj them. Muab kaw nkuaj nws tshiav, nws tshiav nkuaj, nkuaj tshiab nws tshiav. Los kuv tsis tias sib nraus nrau ntag ho lawv thiaj qhuas. Loj tsawv siab tsawv lawm. Tej yuav nyuag soob zog thiab tsis tshua nchav npaum thiab. Tuaj thiab. Koj saib cov neeg tuav koj saib yog leej twg paub li. Pw npom. Muaj siab kawg, tus no tias cab puag tim pw npom tuaj nrau teb chaws Hav Liaj na. Muaj siab kawg. Hmoob coob npaum no tuaj saib nyuj sib nraus. Tuaj lawm, tuaj lawm, ib tsis muaj nyuj plaub tug puas yuav nrau peb saib na. Tuaj saib cov poj laib xwb os. Nej mus saib tom no thiab seb. Cov zaub tuaj muag thiab ces na. Cab tuaj tsis rog, cab tuaj tsis. Coob npaum no. Nyob rau teb chaws Hav Liaj na, Hmoob coob npaum no. Npaj siab saib nyuj sib nraus thiab peb. Cas tso puag tom ko los. Npaj peb saib nyuj sib nraus na. Nej mas muab tso ntsis khiav thiab laj rub os cov nyuj. Thab kiag kom nrau. Muaj ntsis nkos no mas zoo nta them no. Cawm, xav mos ntawd yuav mos ntawd. Plaub yam. Tej puab ntse. Nraws yuav ncaws ub. Xav tus liab yuav chiu xwb. Khav tawv tus dub. Tus dab me ntsis ntshai sub. Ntshai. Neb ntau mas ntau tus dub rau mas tej ntau. Ntau ntau tus dub rau. Raws tus dub. Ua ib ntsis yuav dhia thiab.